aros Iesu, aros bydd gan mae gwedd gwasanaeth, fydd y bresennol nefi. Mir o'r cwbl, am gwmbeini byr fynyw. Awrodd byr gymdeithas felys, awr o weld y mwyn yn pryd, sy'n ragori fydd o weithiau a'r bleserau gwag y byd gan mae gwedd wastadol, bydd y bresennol nefi. Mir o'r cwbl, am gwmbeini byr fynyw, gan mae gwedd wastadol, bydd y bresennol nefi. Mir o'r cwbl, am gwmbeini byr fynyw, am gwmbeini byr fynyw, am gwmbeini byr fynyw. Wel, bore da iawn i chi gyd. Croeso i chi eto yma i'r stydi. A hitha yn fora digon diflas, deud y gwir. Mae yna lot o bethau dwi wedi gorfod dysgu o'r newydd yn ystod y cyfnod Covid rhyfedd yma yn trio darlledu gwasanaethau o adra. Ac un o'r pethau nes i rioed feddwl y baswn i'n gorfod wneud fysa poeni bod gynnau set wichlyd. Wan, dwi'm yn gwybod faint o honna chi sydd wedi sylwi, ond bob tro byddai'n symud, yn enwedig pan byddai'n symud i newid pethau ar y cyfrifiadur, mae yna syna digon annymunol yn dod, ond y set ydy hi gai bwysleisio hynny. A dwi hyd yn oed wedi bod wrthi bore yma, dwi deffro chydig bach yn gynt, wedi bod wrthi efo WD-40, ond dwi am wedi gwneud dim math o wahaniaeth. Felly, rhag ofn bod chi yn meddwl, ac wrth i mi fod yn golygu o'i dyfawn dros y misoedd dwytha, dwi wedi sylwi mor uchel ydy'r wych ymddiheriadau am hynny, ond mae'n rhywbeth fy rhaid ni fyw efo nhw am y dyfodol agos. Ta waeth am hynny. Gobeithio bod chi'n iawn bore yma. Dwi'm yn gwybod os ydych chi wedi cael wythnos go lew, os ydych chi'n obeithiol, os ydych chi'n anobeithiol yn dibynnu ar eich amgylchiadau chi. Be bynnag am hynny, mae yna gyfla o'r newydd eto heddiw yn does i ni gannu clod i Dduw, i ni wrando ar ei air o hefo'n gilydd, ac i ni gael troi ato fo mewn gweddi a cael yn atgoffa o pwy ydy y Duw bendigedig yr ydyn ni trwy Iesu Grist yn cael dod i'w nabod ac yn cael dod i'w alw yn dad i ni sydd yn credu. Ac felly wrth i ni gychwyn y gwasanaeth bore yma, dwi isio darllen rhai adnodau o Salm 113 i ni. I'n annog ni, i'n helpu ni i dawelu ac i allu ymroi i addoli efo'n gilydd y bore yma. Salm 113, adnodau 5 i 8. Pwy sydd fel yr arglwydd ein Duw yn y nefoedd neu ar y ddaear? Yn gosod ei orseddfa'n cynichel a hefyd yn ymostwng i edrych yn isel. Y mae ef yn codi'r gwan o'r llwch ac yn dyrchafu'r anghennus o'r domen, i'w gosod gyda phendefigion
ei bobl. Dyna sydd ydy'r arglwydd sydd wedi dod yn agos ata ni yn Iesu Grist. A mi fyddwn ni yn clywed chydig am Iesu eto wrth i ni gario ymlaen yn cyfres y bore yma yn myfyrio ar awdurdod Iesu Grist. Ac yn benodol heddiw, o Marc pennod 7 fydd yn darlleniad ni'n dod, a mi fyddwn ni yn ystyried Iesu yn gwella dyn oedd yn ddyddar ac yn cael traffath difrifol i siarad. Ond cyn hynny, da ni am ganu mawl. Groeso i chi wneud hynny o adra, neu gewch chi wrando ar y gan fawl gyfoes yma sydd yn gyfarwydd iawn erbyn hyn, sydd yn sôn am Iesu Grist fel yn gobaith ni, fel yn popeth ni, fel Cristnogion. Mae cyfeithiad Watkin James yn cyfeirio at Iesu Grist fel hyn: yng Nghrist ei hun mae'n ngobaith i. Ef yw ngoleuni, nerth a'm can. Mewn stormydd llym a sychder blin famddiffyn ydyw yn y tân. Aruthrol gariad, heddwch gwir, sy'n lleddfu fofn mewn brwydrau hir. Ni ddanydd yw fy ngobaith oll, safaf am byth, yng nghariad Crist. Ac ar ôl i ni wrando ar hon, mi gawn ni gyfla i weddio hefo'n gilydd.
Gwediwn. Molwch yr arglwydd, yr holl genhedloedd, clodforwch ef yr holl boblwydd. Oherwydd mae ei gariad yn gryf tuag atom, ac mae ffyddlondeb yr arglwydd dros byth, molwch yr arglwydd. Ein tad, wrth i ni glywed geiriau Salm 117, da ni'n cael yn atgoffa o pwy wyt ti. Y Duw yma sydd yn heiddi yn deilwng o'n mawl a'n clod ni. Yr un sydd goruwch yr holl genhedlaeth. Yr un sydd â'i gariad yn gryf tuag ata ni. Yr un sydd â'i ffyddlondeb dros byth. Yn dad, mab ac ysbryd glân, da ni'n plygu o flaen dorsedd di y bore yma, yn clodfori dy enw sanctaidd di. Yn diolch dy fod ti yn Dduw sydd yn gwrando'n gweddia ni. Yn Dduw sydd wedi ymwneud â ni yn yn hangen a'n gwendid, a thrwy dair yn addo gwneud hynny. Da ni'n diolch arglwydd yn nghanol y cyfnod yma bod addewidion dair di yn ddisymud, yn gadarn. A da ni'n gofyn y byddi di ar waith yno ni fel y byddwn ni yn gallu profi adnewyddiad trwy'r ysbryd glân, yn profi hyfrydwch, cael dy nabod di, cael mwynhau dy bresenoldeb di, a cael tyfu i dy garu di yn fwy. Fel y dudodd Iesu Grist, mi yda ni arglwydd yn dyheu am eith ysbryd di fod ar waith, mwyn i ni allu dy garu di, a'n holl galon, a'n holl enaid ac a'n holl nerth, a charu'n cymdogion fel ni'n hunin. Ond da ni'n cyffesu o arglwydd Dduw bod ni ddim yn gwneud hynny. Ma'n cariad ni tuag ata ti yn wan, yn oer. Ma'n calonna ni'n gallu bod mor gyndyn i fuddhau i ti, mor gyndyn i droi ata ti arglwydd Iesu yn gofyn am faddeuant. Ac mae'r ffordd yr ydyn ni'n meddwl ac yn wneud â phobl eraill yn gallu bod mor hyll arglwydd, oherwydd yn hunanoldeb ni, oherwydd yn cenfigen, oherwydd yn ofn ni o bobl eraill. Ond da ni'n diolch trwy'r efengil, trwy dy waith di arglwydd Iesu yn marw ac yn atgyfodi bod na obaith i ni, yn bod ni'n cydnabod yn pechod a'n heuogrwydd. Mae na obaith i ni oherwydd bod na faddeuant i ni am y cyfan oll, am dy fod ti arglwydd Iesu wedi dod i'r byd, wedi cymryd yn lle ni ar y groes, a cymryd yn heuogrwydd ni gyd arna ti dy hun. Diolch i ti am yr iawn na'i dar galfaria. A trwy dysbryd glân, da ni'n gofyn y byddi di yn amlygu ni y maddeuant hwnnw. Helpa ni brofi y maddeuant, yr agosrwydd hwnnw i ti yn pechod. Yr agosrwydd hwnnw lle wyt ti arglwydd Dduw trwy yn ffydd ni'n Iesu Grist wedi dweud, da chi'n gyfiawn. Mae yna gymod bellach, da chi'n blant anwyl i mi. Da chi wedi cael eich gwisgo a chyfiawnder Crist. Diolch i ti o Dduw mawr am y llawenydd ac am mor odidog ydy y newyddion da am Iesu Grist i ni sydd yn credu. A da ni'n gofyn y bydd mwy a mwy o bobl yn yn byd ni yn dod i credu wrth i dy eglwys di gael nerth o'r newydd trwy'r ysbryd glân i rannu'r newyddion da efo'n teulu, efo'n ffrindiau, efo'n cydweithwyr. Yn y cyfnod yma o Dduw mawr, da ni hefyd yn cyflwyno i ti yr awdurdodau, gwleidyddion sydd yn gorfod gwneud penderfyniadau anodd ynglyn â be di'r cama nesaf o ran yn hawl ni fel poblogaeth i wneud pethau ac i beidio gwneud pethau. A da ni'n diolch i ti am y gwaith sydd wedi cael ei wneud gan arbenigwyr a gwyddonwyr i drio dod â brechlyn i'n diogelu ni rhag Covid-19. Diolch i ti am y wyddoniaeth, am y dechnoleg sydd wedi gwneud y peth yn bosib, a da ni'n gweddio arglwydd dy fendith di ar yr holl waith sydd angen i wneud hefyd. Arglwydd da ni yn dyheu am amser lle y byddwn ni yn cael ymwneud â'n gilydd mewn ffordd arferol, yn cael bod hefo'n teuluoedd a'n ffrindiau, heb yr ofn a'r braw ac sydd yna i ni yn y cyfnod yma. Ac wrth feddwl am hynny, da ni'n naturiol hefyd yn cyflwyno i ti o dad nefol. Yr unigolion heini sydd yn teimlo wedi hynysu. Y teuluoedd hynny sydd mewn profedigaeth, sydd yn galaru, sydd yn pryderu ar hyn o bryd oherwydd bod y salwch yn eu hatal nhw rhag cael y driniaeth maen nhw angen. Ac yn achosi cysgod o ofn
iddyn nhw oherwydd bod y dyfodol mewn ansicr. Arglwydd i bob aelod o staff sydd â'i bywyd gwaith wedi cael ei ddrysu, i bob teulu sydd ddim yn gwybod be fydd yn digwydd nesaf, nid i weinidogaethu iddyn nhw. Bydd yn oleini iddyn nhw mewn tywyllwch. Ac arglwydd dysga ni fel eglwys sut i allu cario beichiau'n gilydd, sut i allu annog a chynnal yn gilydd yn y cyfnod yma. Fel yn bod ni'n dangos i'r byd, yn bod ni fel pawb arall yn cael y cyfnod yma'n anodd ac yn ansicr, bod gynno ni obaith oherwydd buddigoliaeth Iesu Grist. Yn y cyfan, bod gynno ni fuddigoliaeth lwyr trwy'r hwn a'n carodd ni. Arglwydd maddau ni, bob pechod, bob anghyfiawnder, bob cenfigen sydd yno ni. Bydd ar waith yn byd ni. Gwranda yn gweddia personol ni, drosto ni'n hunin, drost yn cydnabod. Wrth i ni gyflwyno'r cyfan i ti yn hyderus, a mae Duw sydd yn gwneud gwahaniaeth wyt ti, Duw sydd yn gwrando gweddi'r gwan. Derbyn yn mawl a'n diolch i felly. Wrth i ni wneud y cyfan yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, da ni am symud ymlaen rwan at yn darlleniad ni, sydd yn dod o Marc pennod 7 ac adnodau 31 i 37, a Gruff Jones Llansannan fydd yn darllen i ni. Iachau'r dyn myd a byddai. Dychwelodd Rachefn o Gwmffiniau Tyrys, a daeth drwy Sidon at Môr Galilea trwy ganol bro'r Decapolis. Dygasant ato ddyn byddar cato dweud arno, a cheisio ganddo roi law arno. Cymerodd ynta efo'r neilltu oddi wrth y dyrfa ar ei ben ei hun. Gwas ei fysedd yn ei glistiau, poerodd a chyffwrddodd a'i dafod. A chan edrych i fyny i'r nef, ochneidio a dweud wrtho, Effatha, hynny yw agored di. Agorwyd ei glistiau ar unwaith, a datodwyd hwym ei dafod a dechreuodd lefaru'n eglur. A gorchmyddodd iddynt beidio dweud wrth neb, ond po mwyaf yr oedd ef yn gorchymyn iddynt, mwyaf yn y byd yr oeddent wythau'n coedd i'r peth. Yr oeddent yn synnu fawr dros ben, gan ddweud, da y gwnaeth ef bob peth, a mae'n gwneud hyd yn oed i fyddariaid glywed ac i fidio'n lefaru. Wel, diolch i Gruff am y darlleniad. A diolch i chi hefyd, dwi'n gwybod bod wedi gwneud o blaen, ond diolch i bawb ohonoch chi am anfon yr amrywiol lyniau i fi o liwiau yr Hydref. Dwi'n gwerthfawrogi nhw yn fawr achos mae rhaid i fi gyfadda, dydw i ddim yn gymaint o hynny o giamstar ar dynnu lluniau. Ydych chi'n gwybod y dywediad hwnnw am weithiwr gwael yn beio i dŵls? Wel, dwi wedi cael mwy nag un ffôn symudol hefo camera erbyn hyn, a dwi wedi dod i'r casgliad, na nid y camera sydd yw'r broblem, ond y dyn sy'n tynnu lluniau. Felly dwi'n falch iawn bod na bethau rhagorach na be dwi'n gallu dynnu ar yn ffôn i'w rannu â chi. Ond dwi'n gwybod amdano chi, yn bersonol dwi wrth y modd hefo y lliwiau ydyn ni'n ei weld yn yr Hydref. Yr clytswaith yna o liwiau wrth i'r dail newid i lliw a disgyn. Ond dwi'n gwybod nad ydy hynny o bosib yn wir i bawb. Ella bod yna rei ohonoch chi sydd ddim yn mwynhau lliwiau'r Hydref, yn fwy na dim oherwydd bod o'n arwydd o rywbeth arall sydd yn dod. Yn naturiol, da ni'n edrych allan dyddi yma, da ni'n gweld lliw y coed, a da ni'n gwybod beth sy'n digwydd. Da ni'n gwybod bod ti'n Hydref, a bod yr Hydref yn arwydd bod y geia am ddod. Mae o'n brawf digamsyniol bod na rywbeth arall ar ddod yn dydi. Ac wrth y bod ni yn edrych ar liwiau'r Hydref ac yn gweld y prydferthwch ac yn enwedig hynny wrth i ni edrych mewn manylder ar y lliwiau, ond mae o'n arwydd o rywbeth arall sydd yn dod, da ni'n mynd i wneud hynny bora yma hefyd wrth edrych ar Marc pennod 7. Da ni'n mynd i fyfyrio a sylwi ar beth sydd yn digwydd pan mae Iesu yn cyfarfod â'r dyn yma sydd yn fyddar ac yn cael traffarth siarad. Da ni'n mynd i sylwi ar sut mae Iesu
yn ymwneud ag o, ond da ni'n mynd i chwilio hefyd am arwyddion o rwbath dyfnach, arwyddion yn yr hanes yma o rwbath mwy, ac yn benodol arwyddion o pwy ydy Iesu Grist a be mae Iesu wedi dod i'w gyflawni. Felly dewch i ni symud felly i droi at yr hanesyn arbennig yma sydd mond i'w gael ar ddiwedd pennod 7 Efengyl Marc. Da ni'n cael disgrifiad bod Iesu wedi bod yn gweinidogaethu ar y daith mewn ardal ddaearyddol sy'n cael ei nodi, ond i ni, sydd ella ddim o'r gyfarwydd a daearyddiaeth yr rhan yna o Israel, be mae'r hanesyn yn dweud ydy bod Iesu wedi bod yn gweinidogaethu mewn ardal fysa yn eitha cymysg o ran hil ac o ran crefydd. Chi'n gwybod fel maen nhw yn deud dyddiau yma bod dinasoedd yn rhyw fath o melting pot, rhyw fath o lopsgws o bobl o bob cefndir, o bob iaith a phob crefydd. Wel, i ryw radda mi fysa hynny'n wir am yr ardal yma sy'n cael ei disgrifio gan Marc yn yr hanes ardal y Decapolis. Mi fysa na ddylanwad y Groegiaid, y Rhufeiniaid ac Iddewon i gyd yna, ac yna wrth gwrs, mi fysa na densiwn yn codi o'r herwydd. Ac felly mae yna ddyn yn dod at Iesu Grist. Mae o'n fyddar ac mae o'n cael traffath siarad. A mae'r rhai sydd hefo fo yn gofyn i Iesu Grist, fysa Iesu'n rhoi di ddilo arno fo i'w iachau o. Ac wrth i Iesu ymatab, be da ni'n neud ydy da ni'n cael darlun o'i ofal a'i anwyldeb o tuag at yr unigolyn arbennig yma. Gofyn cwestiwn i chi wan. Be sy'n gwneud doctor da yn eich golwg chi? Wan, ar frig yr rhestr dwi'n siŵr y basach chi'n deud, wel, doctor sydd yn gallu yngwellu. Ond mae yna gymaint yn fwy o ffactora na dim ond hynny'n does. A hefyd, da ni'n ymwybodol bod yna gyfyngiad ar allu pob doctor i achau pob afiechyd. Dwi'n siŵr mai un o'r ffactora penna fysa'n cael ei nodi mewn doctor da ydy rhywun sydd yn gwrando arna ni ac yn trin ni fel unigolyn. Hynny dim bod ni'n cael teimlad bod gynno fo gonsern penodol amdano ni fel claf sydd hefo fo neu hi. Does na ddim byd gwaeth nag oes na mynd at feddyg a cael y teimlad na'r cwbl ydych chi ydy rhif 44 o'r cleifion mae o wedi weld. Wan, mae rhaid i fi ddeud ar y pwynt yma, os oes na unrhyw doctor yn ymuno fo ni bore yma neu'n gwylio yr fideo yma, ymddiheuriadau, sgynna i ddim syniad ydy 44 yn lot neu ddim yn lot o gleifion. Ond ydych chi'n gwybod beth dwi'n meddwl? Y teimlad yna nad ydych chi'n ddim byd, mond ffigyra bron i'r meddyg sydd a'i drwyn neu a'i thrwyn mewn cyfrifiadur. Na, da ni isio cael y teimlad yna bod na berthynas, bod na sensitifrwydd i'n anghenion ni a bod nhw'n delio â ni fel unigolyn. A pan da ni'n edrych ar Iesu Grist yn ymwneud â'r dyn byddar yma sy'n cael traffarth i siarad, dyna'n union da ni'n weld ynde. Bod Iesu wedi ymwneud â thyrfaoedd, wedi porthi miloedd o bobl a'i dysgu nhw, a'i iachau dwi'n ni'n faint ohonyn nhw, da chi byth yn cael yr argraff bod o yn dibrisio sefyllfa yr unigolyn. A mae hynny'n rhywbeth pwysig i ni gofio heddiw hefyd. Bod Iesu yn waredwr i bobl o bob cenedl ar draws y byd, I fod o yn achubwr i'r ddynol ryw, a'r gwahoddiad i bobl o bob oes i ddod at y fo i gael bywyd newydd, mae o hefyd yn adnabod ni fel unigolyn. A dyna mae o'n i ddysgu'n yn yr Efengyla, y fath ofal a'r fath adnabyddiaeth sydd gan Dduw o bob un ohono ni. Cymrwch yr adnodau yma o Mathew pennod 10, adnod 30 a 31 fel esiampl. Iesu'n deud, amdano chi, y mae hyd yn oed pob blewyn o wallt i'ch pen wedi ei rifo. Peidiwch ag ofni felly, yr ydych chi'n werth mwy na llawer o adar y to.
Bod y teimlad na sgynnon ni, y teimlad o dristwch pan da ni'n meddwl bod ni ddim yn cyfri. Mae hynny achos bod ni wedi cael yn creu i fod yn cyfri, i fod mewn perthynas a'n creawdwr, lle da ni'n gwybod i fod o'n nabod ni am bod ni'n ei nabod o. Tristwch o sefyllfa di mor aml bod ni'n teimlo bod ni ar goll, achos bod ni ddim wedi i'w adnabod o oherwydd yn pechod, oherwydd yn cilio ni. Ond yn Iesu Grist mae hynny'n newid yn dydi. A da ni'n cychwyn i weld o yn y ffordd mae Iesu'n ymwneud a'r dyn byddar yma sy'n cael traffath siarad. Mae'n cofiwch, mae o'n ddyn byddar a phobl eraill sydd yn dod â fo at Iesu Grist ac yn gofyn ar ei ran o, os liciwch chi, neu di i achau y gŵr yma. Dach chi'n meddwl bod o'n gwybod be oedd yn digwydd iddo fo? Digon tebyg bod o, oherwydd bod o'n fyddar, ddim wedi clywed y newyddion am Iesu Grist. Felly allwn ni ddychmygu bod o wedi cynhyrfu, achos yna'r cwbl oedd o'n weld oedd ella bod o'n cael ei wthio at y dyn yma, da ni'n tybio oedd o'n ddiarth iddo fo, a llwyth o bobl o gwmpas. Ac yn y sefyllfa yna, wedyn, mae yna arwydd o cad pam mae Iesu yn mynd â fo'r neilltu ar ei ben ei hun o ganol y dyrfa. Mae eisiau gwneud yn siŵr bod y dyn yma yn cael llonydd i brosesu'r hyn sydd yn digwydd iddo fo. Bod o'n dod i ddallt be yn union mae Iesu yn ei wneud iddo fo. Ac mae'n debyg na dyna pam mae Iesu yn cymryd y camau corfforol yma o roed i fysydd yn ei glustia fo a cyffwrdd a'i dafod o. I fod yn arwydd clir na Iesu sydd yn ei achau o'r pethau yma. Ac nid ryw dric clyfar ydi o mwyn plesio y dyrfa sydd o gwmpas. Mae Iesu'n delio yn uniongyrchol ac anghenion y dyn yma trwy awdurdod i air rhyfeddol o unwaith yn rhagor. Y cwbl mae Iesu'n neud ydy cyffwrdd a'i glustia a'i dafod o a deud y gair ynde. Fatha y gair yn yr Aramaeg, gair am agor. Ac mae'r dyn yma nid yn unig yn gallu clywed, ond ar unwaith yn gallu siarad yn glir, mae o'n gallu llefaru yn eglur, mae'r darlleniad yn ddeud wrthon ni. Mae ni esiampl arall o awdurdod Iesu Grist, lle mae o'n ymateb i ffydd pobl ynddo fo ac yn trawsnewid sefyllfa person oedd mewn angen dybryd ar cyfan trwy awdurdod o'i hun, fel Duw yn y cnawd. Ond cyn i ni symud ymlaen at yr arwyddion pellach, yr arwyddion dyfnach o'n i'n sôn amdanyn nhw'n gynharach, dwi eisiau tynnu'ch sylw chi a chymhwyso chydig bach o'r hanes yma yn uniongyrchol i ni y bore yma'n sydyn. I ddechrau, dwi eisiau i ni feddwl pa amgylchiadau anodd da ni'n wynebu y bore yma. Sefyllfaoedd ella sydd yn cael ni lawr, sydd yn llenwi'n meddwl ni, sydd yn boen meddwl i ni neu'n boen corfforol i ni. Mae salwch ac afiechyd yn gallu bod yn her enfawr un ffydd ni'n dydi, ond sylwch o'r hanes yma nad oes na unrhyw anabledd nac afiechyd yn drech nag awdurdod Iesu Grist. I awdurdod a'i Daioni fo. A meddyliwch am yr hanesion trwy'r Efengyla, mae'r ffaith fod Iesu Grist yn treulio amser hefo pobl yn ei gwendid mor aml i fod yn galondid i chi os ydych chi yn y sefyllfa yna bore yma. Dyma mae'r arglwydd Iesu yn garu i wneud, gweinidogaethu i bobl sydd mewn angen ac mewn gwendid. Yr adag pan oedd o ar y ddaear yng nghanol pobl a heddiw dydy natur Iesu heb newid. A'r ail beth, ella, na nid chi yn bersonol sydd mewn sefyllfa anodd, ond bod chi'n pryderu oherwydd rhywun sy'n annwyl i chi. I bod nhw mewn sefyllfa anodd a bod chi ddim yn gwybod be i wneud. Sylwch be ddigwyddodd yn yr hanes yma. Doedd y dyn ei hun oherwydd ei gyflwr o, bod o'n fyddar ac methu siarad, yn methu dod at Iesu Grist a gofyn. Ond mi nath ei ffrindiau fo wneud hynny drosto fo. Lle bod gennych chi aelod o'ch teulu neu ffrind sydd yn wael, sydd mewn trybini, parhewch i weddio drostyn nhw. A gwneud hynny'n hyderus bod gennym ni Dduw rhyfeddol yn ei allu
ac yn ei gariad. A bod gynno fo fwy na digon o ras i wneud gwahaniaeth ym mha bynnag amgylchiadau sydd yn llenwi eich ofna chi os liciwch chi ar hyn o bryd. O felly dowch i ni fynd at yr arwyddion dyfnach yma sy'n cael ei amlygu yn yr hanes yma am Iesu a'r dyn byddar. Be ydyn nhw? Be mae'r hanes yma'n cyfeirio ni atyn nhw? Wel, wrth feddwl am hyn, mae o'n gwneud i ni daflu golwg yn ôl dros yr Hen Testament, ond dwi eisiau ni ganolbwyntio ar adnod 37 o Marc pennod 7. Dyma be mae'r bobl yn ei ddeud mewn ymatab i yr wyrth mae Iesu wedi chyflawni. Da y gwnaeth ef bob peth. Y mae'n gwneud hyd yn oed i fyddariaid glywed ac i fidio'n lefaru. Mae Beibl.net yn dweud, mae popeth mae'n ei wneud yn ffantastig, meddyn nhw. Mae hyd yn oed yn gwneud i bobl fyddar glywed ac i bobl fyd siarad. O bosib, heb iddyn nhw ddallt, mae'r dyrfa yma sydd wedi bod yn dystion i'r hyn mae Iesu wedi ei wneud, wrth ddeud y geiriau yma yn taflu goleuni neilltuol ar pwy ydy Iesu Grist. Be maen nhw'n ei ddeud? Da y gwnaeth bob peth. Geiriau yn canu cloch i chi. Ydy o'n adlais o rhywbeth sy'n cael ei ddeud yn yr Hen Testament? Be tasach chi'n mynd reit yn ôl i bennod gynta y Beibl, Genesis pennod 1? Mae Duw yn creu y cyfan o ddim byd. Ac ar y 6ed dydd, pan mae o wedi creu y cyfan, mae Duw yn deud rhywbeth. Genesis 1:31, sylwch ar y geiriau. Gwelodd Duw y cwbl a wnaeth, ac yr oedd yn dda iawn. A bu hwyr a bu bore y 6ed dydd. Y creawdwr da ni'n dod ar ei drawso yn Genesis wrth gwrs, ond yn Marc pennod 7 hefyd. Y creawdwr sydd ar awdurdod rhyfeddol yma, ond sydd yn ei ddefnyddio fo i wneud Daioni. Wel, wrth ysdwytha, mi ddoth y newyddion ynglyn â chanlyniadau yr etholiad arlywyddol yn America. A'r dybiaeth, bod na ddim canlyniadau swyddogol wedi i cadarnhau eto, a bod na chydig bach o anghytuno, ddydwn ni fo felly. Y dybiaeth bod na newid yn mynd i fod yn yr arlywydd yn America. A mae yna gymaint o sylw wedi cael ei roi i'r arlywyddiaeth yna, oherwydd bod yn arlywydd America y fath rym a gallu ac awdurdod. Ar ofn i ni fel pobl i unrhyw arlywydd neu brenin neu llywodraethwr sydd â llwyth o awdurdod a gallu, yr ofn ydy y gallan nhw fod yn defnyddio hynny drygioni, ynde? Am resymau hunanol. Nid felly yr arglwydd yw holl alluog. Nid felly yr arglwydd Iesu Grist, mae o'n defnyddio ei awdurdod Daioni. Ond ella bod na reina chi bore yma yn gweld problem yn be dwi wedi ddeud. Yn gweld problem hefo geiriau'n Genesis 1:31. Yr oedd y cyfan yn dda iawn. A'r broblem ydy beth sy'n digwydd rwan. Da ni mewn pandemig. Nid yn unig yng Nghymru, ond ar hyd a lled y byd. Mae yna salwch, mae yna farwolaethau, mae yna gur pen economaidd difrifol. Ac a deud y gwir, da ni'n edrach trwy hanes a da ni'n gweld, wel, mae yna broblemau, mae yna anghyfiawnder, mae yna greulondeb a dioddefaint. Os di Duw wedi gwneud popeth yn dda iawn, be sydd wedi mynd o'i le? Ac wrth gwrs dyna be mae'r Beibl yn ei ddarlunio i ni. Bod y byd gwych mae Duw wedi greu, wedi cael ei ddinistrio wrth i bechod a hunanoldeb ac anghyfiawnder ddod i mewn yn sgil y cwymp. A bod hynny wedi golygu bod na ddinistrio wedi bod ar yn perthynas ni rhwng ni fel pobl a'n creawdwr, bod na ddinistrio wedi bod yn y berthynas rhwngthon ni fel pobl a'n gilydd, a bod na lygredd wedi mynd i bob gwedd o'n creadigaeth ni. Mae Iesu yn yr hanes yma yn dangos sut oedd Duw yn y cnawd yn nghanol yn creadigaeth ni sydd ddim yn gweithio fel ag y dylia hi. Mae o'n gwella dyn o ddim yn gallu clywed
ac ddim yn gallu siarad. Ac wrth wneud hynny, mae o'n dangos i awdurdod a'i ddaioni, ond mae yna hefyd ddarlun i ni o sut yr ydym ni yn cyflwr naturiol, yn pechod, yn methu gwrando, yn methu ymateb i'r hyn mae Duw yn ei ddeud wrthon ni, ac yn methu mynegu y clod iddo fo fel ag yr ydym ni angen i wneud. A sut mae Iesu Grist yn gorfod dod i ymyrryd i wneud pethau'n wahanol. Wsos dwytha, mi ddoth y newyddion bod nhw yn tybio ac yn gobeithio bod na frechlyn ar y ddod ar gyfer Covid-19. Bod nhw yn llawn o'r gobaith yna y bydd pethau yn well yn fuan. Ond tybed sut nathoch chi ymatab i'r newyddion yna? Nathoch chi brofi gobaith? Nathoch chi gychwyn dychmygu sut y gall bywyd fod yn fwy cyffredin? Sut y gallwn ni fel pobl o bosib ar ôl y brechlyn allu cofleidio'n gilydd, bod hefo'n hanwyliaid, gallu cyfarfod eto heb gyfyniadau i fod wrth ochr yn gilydd i foli Duw. Nathoch chi ddychmygu hynny? Neu nathoch chi fod yn ofalus? Nathoch chi stopio'ch calon a'ch meddwl, rhag y meddwl am y pethau yma, achos bod chi'n teimlo bod o braidd yn fyrbwyll, a dych chi'm isio cael eich siomi eto? Mae yna reddf yna ni gyd fel pobl mewn sefyllfaoedd anobeithiol yn bod ni yn dychmygu sut y gall pethau fod yn well. Ac eto, dwi'n mynd i awgrymu bod y reddf yna yno ni oherwydd bod ni wedi cael yn creu gan Dduw llawn Daioni. A bod y presennol fel ag y ma'r byd, fel ag y ma'n bywydau ni, nid fel y dylia hi fod. A dyna lle da ni'n cael yn atgoffa yn mrawddeg ola y bobl yma. Yn yr ffordd maen nhw'n mynegu i gwerthfawrogiad o be mae Iesu Grist wedi wneud ac yn dweud, mae hyd yn oed yn gwneud i bobl fyddar glywed a phobl fyd siarad. Dwi'n mynd i awgrymu wrthach chi bod y frawddeg yna, heb i'r bobl ddallt o bosib, yn amlygu ni obaith am fyd gwell. A nid ryw obaith pen agorad allan o'n unlla ydi o, ond gobaith penodol yma Duw wedi roi i'w bobl yn yr Hen Testament. Ac oherwydd hynny, dwi am dynnu'ch sylw chi at adnodau arbennig ym mhroffwydoliaeth Eseia, yn benodol Eseia 35. Yn Eseia 35, da ni'n cael Duw yn rhoi darlun i'r bobl o sut fydd pethau pan fyddan nhw'n dychwelyd, pan fydd yr oes newydd yn dod yn sgil dyfodiad y Meseia. Wan, gwrandwch yn astyd ar y geiriau yma o gyfieithiad Beibl.net, Eseia 35. Bydd llygaid pobl ddall yn cael ei hagor, a chlustiau pobl fyddar hefyd. Bydd y cloff yn neidio fel hydd a'r myd yn gweiddi'n llawen, medda Eseia yn adnod 5 a 6. Ac yna, ar y ddiwedd, pennod 35 mae Eseia yn dweud, bydd y bobl o llyngodd yr arglwydd yn rhydd yn dod yn ôl i Seion yn bloeddi o canu. Bydd y llawenydd sy'n para am byth yn goron ar ei pennau. Byddan nhw'n cael ei gwefreiddio gan hwyl a gorfoledd am fod galar a greiddfan wedi dianc i ffwrdd. Yn Eseia 35, da ni'n cael darlun bendigedig o deyrnas Dduw wedi dod. Oherwydd yr hyn mae'r Meseia wedi ei gyflawni. Dyna da ni'n gael yn Eseia 35, canrifoedd cyn i Iesu Grist dod, ond yn Marc pennod 7, da ni'n cychwyn gweld hynny'n cael ei gyflawni, dydyn? Wrth i'r dyn byddar yma gael ei gliw yn gweithio eto, wrth iddo fo gael y gallu i siarad, da ni'n cael cipolwg ar yr hyn sydd ar fi'n dod yn ei gyflawnder. Da ni'n gweld a ddewid Eseia yn cychwyn cael ei wireddu trwy awdurdod Iesu Grist, y Meseia wedi dod i blith i bobl. Mae'n arwydd bod teyrnas Duw wedi dod yn agos, ac wrth gwrs, bod hyn yn arwydd fach i'r bobl ar y pryd, i ni, ganrifoedd yn ddiweddarach, da ni'n gallu gweld croeshoeliad ac atgyfodiad Iesu Grist fel stamp amlwg sydd yn dangos i ni bod teyrnas Dduw ar y ddod.
Mae'r gelynion wedi cael eu trechu. Mae'r pellter rhwngtho ni a Duw oherwydd pechod wedi cael ei ddelio ag o, achos bod Iesu Grist y Meseia wedi delio â'r cyfan wrth farw ar y groes. Chi'n gweld? Sut felly mae'r gwella yma ar y dyn byddar gafodd y gallu siarad yn ôl yn arwydd dyfnach i ni o be mae Duw wedi wneud trwy fab, trwy'r Meseia, Iesu Grist. Da ni'n byw mewn cyfnod lle mae'r angen yn byd ni yn dod yn fwy ac yn fwy amlwg. Ac cystal fydd brechlyn i Covid-19 pryd bynnag y daw hwnnw. Da ni'n gwybod na fydd yn problema ni gyd wedi delio nhw nad ar. Hynny di mi fydd yna broblemau economaidd difrifol. Oherwydd yr hyn sydd wedi digwydd, da ni'n gwybod bod yna berthnasau wedi torri, bod yna broblemau seicolegol ofnadwy, bod cyflwr addysg, cyflwr pob math o feysydd wedi cael ei chwalu. Ond trwy waith y Meseia, trwy waith Iesu Grist yn dod i'r byd, yn byw, yn marw ac yn atgyfodi o farwolaeth, mae gennym ni sicrwydd bod dyfodiad teyrnas dragwyddol fyw am gael ei chyflawni yn gyflawn pan fydd Iesu Grist yn dychwelyd rhyw ddydd. Ac fel yr oedd Eseia 35 yn ei ddatgan, lle bydd galar ac yr iddfan wedi dianc i ffwrdd. Dyna'r gobaith i bob Cristion. Be bynnag ydyn ni yn ei brofi ar hyn o bryd, am dragwyddoldeb mi fyddwn ni hefo'r arglwydd lle fydd yr hen bethau wedi pasio heibio. Wrth i ni dynnu tua'r terfyn. Tybed faint ohonach chi sydd wedi gweld y fideos yna ar y we, y fideos godidog yna, lle mae babis bach fel arfer sydd wedi cael ei geni hefo traffarth ar eu lliw yn cael dyfais wedi rhoi i mewn sydd yn golygu bod nhw am y tro cyntaf yn gallu clywed llais i'r rhieni. Mae'n hyfryd, dydy, mae'n cyffwrdd efo'ch calon chi, a mae gweld gwynab y plant bach yma sy'n gymysgedd o ofn a rhyfeddod a llawenydd pur. A da ni'n teimlo, ia, fel a dylia hi fod. Mi ddylia plant bach a babis allu clywed llais i'r rhieni ac ymatab iddo fo. Wrth i ni fyfyrio ar hanes awdurdod Iesu Grist a'i Daioni fo yn Marc pennod 7. Dwi eisiau i chi hefyd sylwi. Fel mae hi fod, mae Iesu wedi dod i wneud pob peth yn iawn, ac wrth i ni ymddiried yn efo, waith be da ni'n wynebu ar hyn o bryd. Ymddiriedwch yn yr hyn mae'r Beibl yn ei ddeud, mi fydd pob peth yn iawn am dragwyddoldeb oherwydd bod Crist wedi cyflawni waith, ac bydd o'n cadw i bobl yn ddiogel hefo fo am byth bythoedd. Amen. Dwch ni weddio i orffan hefo'n gilydd. O Dduw ein Tad, da ni'n diolch i ti am dy fab Iesu Grist, am ei awdurdod, am ei anwyldeb, am ei gariad yn yn ei achau ni yn dragwyddol trwy'r hyn mae o wedi wneud ar y groes. I ni y bora yma yn gofid, yn gweiledd, hefo'n cwestiynau neu di o Ysbryd Sanctaidd weinidogeithi i ni. Yn hytrach na bod ni'n pellau oddi wrth Grist, tywys ni nes ato fo. Ac arglwydd rho'r hyder i ni i weddio dros yn ffrindiau a'n teuluoedd, fel y bydda nhw hefyd yn cael ei tywys at Iesu Grist, i brofi o'i allu, o'i gariad ac o'i ras rhyfeddol. Gweithia yn plith ni, gweithia yn byd ni o arglwydd yw, am y bod ni'n gofyn ni, am y bod ni'n gofyn pob peth, clod a gogoniant ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen. Diolch i chi i gyd am fod hefo ni bore yma. A hyd yn oed diolch i chi os ydych chi'n gwylio y fideo yma yn nes ymlaen. Ond os ydych chi'n gwylio y fideo nes ymlaen, fydd y darn nesaf yma ddim mor addas i chi, achos dwi eisiau atgoffa chi y bydd yna gyfle i bawb sgyn amser i gael sgwrs Zoom ar ddiwedd y Gwasanaeth bore yma. Mae'r manylion unau ar wefan Eglwysi Bro Aled, neu mae Mair yn garedig iawn am roed y ddolen yn y sylwadau sydd yn dod hefo'r fideo yma. Felly gallwch chi glicio ar ddiwedd yr emyn da ni am wrando arni rwan. Gobeithio gewch chi fendith yn myfyrio ar yr hyn da ni wedi drafod y bore yma. Yr emyn da ni am wrando neu i chanu ydy rhif 287 o ganeuon ffydd,
sydd eto yn disgrifio Iesu Grist i ni a pwy ydy Iesu Grist i'r Cristion. Mor beraidd i'r credadun gwan yw hyfryd enw Crist. Mae'n lleisu i boen, yn gwella i glwy, yn lladd ei ofnau trist, i'r ysbryd clwyfus, rhydd iachad hedd i'r drallodus fron. Mae'n fanna i'r newynog ddyn, i'r blin gorffwysfa lon.